Cara setting jam pada head unit audio Avanza Veloz. Sekarang speedometer menunjukkan jam 2.56, sedangkan audio menunjukkan pukul 3 ya. Yang benar adalah jam yang di speedometer. Sekarang kita setting, kita cari pengaturan, lalu ke sistem, pengaturan sistem, lanjut ke regional. Nah, di sini ada bahasa, zona waktu, format jam. Format jam bisa dirubah ya, bisa 24, bisa 20, bisa 12. Sekarang kita sesuaikan tahun, bulan, tanggal, jam, dan menitnya. Sekarang pukul menunjukkan 2.57. Terus tanggal 26, bulan 12, 2019, betul ya. Oke, setelah itu tinggal klik setel. Oke, kita keluar. Nah, sekarang pukul 2.57, sedangkan speedometer pukul 2.58. Oke, ada selisih 1 menit, tidak apa-apa. Terus kita setting equalizernya. Di sini kan tidak bisa disetting equalizernya maupun efek suara dan posisi DTA, tidak bisa disetting, alias mati ya kan. Sekarang kita ubah settingan zona 2 zona. Nah, ini di sini. Kenapa dia tidak bisa disetting equalizernya dan lain-lain? Karena di sini. Nah, dia memilih 2 zona yang sebenarnya tidak boleh atau tidak bisa disetting equalizernya. Jadi kita pilih zona tunggal saja. Nah, sebelum itu kalau 2 zona, kalau kita memilih 2 zona, maka ada sumber dari depan, sumber dari belakang. Dan ini terbatas ya kawan-kawan ya. Sumber dari depan ada Bluetooth, iPod, AUX, AV mati, dan radio. Nah, kalau yang sumber dari belakang cuma ada AUX mati dan AUX. Nah, itu. Dan volume belakang juga ada. Bisa disetting dari sini. Nah, sekarang kita pilih zona tunggal saja. Lalu kita setting equalizernya, audio. Nah, sekarang kita bisa setting equalizer. Sesuaikan aja dengan keinginan Anda. Nah, mau seperti apa selera Anda jika ingin menyeting. Oke, selesai. Sekian video dari saya. Terima kasih.